Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bune haba mena ta ita doho, samenana weki sadana ro rasa, mbali wali ta siniar Balai Bahasa Provinsi Nusa Tenggara Barat. Semoga ita doho di mbei kesehatan ma taho. Amin, amin, ya robbal alamin. Cina ro angi, sanai ake, ede du siniar ma beda, ta karena sanai ake ndai wunga peringatkanku Ainai Bahasa Ina Sedunia dengan tema Peran Generasi Muda dalam Membentuk Masa Depan Pendidikan Multibahasa. Ta karena ede, sanai ake ndai ta kaniku bahasa Mbojo, labo mada ta ake Nurul Inaya ma ndadiku moderator ta siniar sanai ake. Cina ro angi, aka ta sabae mada wa'ura wara narasumber ndai ta. Ya. Mada izin kapata wea ta ita doho sato'i, narasumber ndai ta sanai ake ede du Ikhlasul Amal, ma ede du Duta Bahasa Provinsi Nusa Tenggara Barat. Baik, bune haba ta sa'e ku sanai ake? Alhamdulillah, Inaya. Alhamdulillah, taho-taho mena ja. Bune haba Naya? Alhamdulillah, mada rau baik-baik aja. Alhamdulillah, taho. Bune dalam perjalanan ara ake wara kendala-kendala atau bune? Oh ya. Mai kandede kan dari sekolah kan? Dari sekolah mai wara, ya wara sato'i lah, tapa dambe to'i ncai kan. Jadi kan wara sangirin kandede, beberapa menit lah. Tapi ede re wara salucu ra sebenarnya di ncai kandede ni. Wara salucu karena dambe to'i kadada wali guna harus nggori tapa ncai re. Jadi kan re ya ada sato'i lah. Wara kendala-kendala sato'i, tapi wara di cerita ra wara ake. Ah, ede taho. Oke, benar. Nah, sawatip ndai ta nuntu terkait bahasa ina sadunia, kombi loa ita kapata diri ita dan ita cerita bune kesibukan ita sanai-nai. Oke, baik, terima kasih banyak, terima kasih banyak Naya, terima kasih banyak Balai Bahasa. Salam ro cina ra angi ma ntanda ake, baik MCD maupun M ngadi kombi Naya ya, atau M mbia kombi, mada Ikhlasul Amal, mada langgana kai ese Woro, la na'e kai ese mada Pangga, pala sekolah kai mada Wa'a Dompu, mada sekolah Wa'a Dompu, pala langgana kai ese Woro, Kecamatan Mada Pangga, la na'e kai Wa'a Dompu, sekolah Wa'a Dompu, dou ma tua doho Wa'a Dompu, dou ma tua siwe asli Mbojo, dou ma tua mone asli Dompu. Pala mada la kana'e kai Wa'a Dompu, nggori Wa'a Dompu, na'e, la kandadi kai Wa'a Dompu. Lanjut mada nahu lanjut kuliah ara Mataram. Lanjut kuliah ara Mataram, nggori ede lanjut karawi wali ara Mataram. Alhamdulillah raka izin dari dou ma tua, ru'u lanjut kuliah ro karawi ara Mataram. Ndadi ita wa'ura biasa kani bahasa Mbojo sehari-hari? Wa'ur ndadi kai ra'a na ya sebenarnya bahasa Mbojo re. Oke, ra'a. Wa'ur ndadi, oh ya, rawi ra biasa kai ndadi kaina kani si bahasa ma kale re warasa, ale warasa susahan ke. Jadi ya udah kani bahasa Mbojo aja. Nah, pokoknya tampu'u ra nggana ra losa lalo ra te, langsung kani bahasa Mbojo. Ah, ncihi poda ni. Walaupun wunga nggana ndai wati loa nuntu ya. Oke, ita kan wa'ura rantau ya, ara Mataram ke ntoi ra. Sekitar pila mba'a? Wa'ura sepertinya cewi kuran pidu mba'a. Nah, wa'ura pidu mba'a ita wa'ura merantau ara Mataram. Nah, wunga merantau ake ita mbuipu sering nggak kani bahasa Mbojo atau wa'ura kani, atau mungkin wa'ura kani lebih sering kani bahasa Sasak? Pidu mba'a ara Mataram ya. Pidu mba'a ara Mataram ke bahkan eda angi lo cina ra angi ara ake pun nahu kadang masih kani, mbuip kani bahasa Mbojo, mbuip kani bahasa Mbojo, warasa wati kekontrol lah, kani bahasa Mbojo, terus kani bahasa Indonesia, kadang kacampur rau. Tapi ku bade si kalau ede lenga ra angi dari Mbojo, lenga ra angi dari Dompu, ku kani bahasa Mbojo. Wati gengsi kaiku lah, wati gengsi kai kani bahasa Mbojo, wati gengsi kai kani bahasa Dompu. Ndadi kaina wati oci nefa ku bahasa Dompu ra bahasa Mbojo ede. Walaupun ya, tuntutan di pendidikan, tuntutan nahu sebagai guru ya harus kani bahasa Indonesia, tapi sesekali nahu kalau wara si siswa atau keluarga siswa yang ma dari Mbojo, nahu kani bahasa Mbojo. Ndadi wati wara rasa minder dari ade ita gitu. Biasanya kan kalau orang anu, kani bahasa Mbojo de, au ni di nuntu kain de. Berarti wati wara rasa maja lah, wa'ura bangga ita kani bahasa Mbojo dan ita bisa memperkenalkan rau bahasa Mbojo ta ara rasa ake, ara rasa aka dana Lombok ake. Ncihi poda, ncihi poda na ya. Ndadi, berdasarkan pengalaman mada rau ke, karena mada kan dou rantau rau ara ake. Menurut ita, anak muda au wali terkhususnya dou Mbojo ma rantau ta ake ke, jarang sih eda mada dou ma kani bahasa Mbojo. Malahan dou Mbojo na kani ku bahasa daerah makalai selain bahasa Mbojo. Mboto ma maja kani bahasa Mbojo. Nah, menurut ita au sih penyebab-penyebab ma dou Mbojo ma rantau ke na maja kai ku kani bahasa Mbojo ke? Bahasa Mbojo maja kai ba ndai ya, sebenarnya nahu pribadi wati setuju kai, wati sepakat kai ku kalau ndai ana asli Mbojo Dompu, wara ade kai, eli ade, kalau kani bahasa Mbojo ke bahasa ma awa ndede. Padahal bahasa Mbojo ke bahasa ma luar biasa sebagai identitas ndai. Kalau ndai ke ana Mbojo, ana Dompu ma na'e ra tana'o ara rasa dou. Ndadi ke na ti ncaran sebenarnya ndai atau ita doho ma ntanda ake mungkin wati ncaran na kalau ndai kani bahasa Mbojo. Asalkan lenga ra iwa ndai ma mai atau keluarga ndai ma mai ma wara ara Mataram, ta kani kai bahasa Mbojo, bahasa Mbojo ma taho, tapi aina kani bahasa Mbojo bune Naya, bune Naya labo nahu, aina, aina samenan weki ma ntanda, cina ra angi ku, ari ro sa'e ro ari, ain kani bahasa Mbojo ma, atau bahasa-bahasa Mbojo ma sekarang ke, ma wara sakasan, kombi na satatahon aina, tataha ku, karena bahasa-bahasa Mbojo ma ndede taho, ma kaiha bahasa Mbojo ma asli. Ndadi kaina satatahona, ta kani ku, atau ta ngupa kai ku. Ta kadale ku bahasa-bahasa Mbojo ma taho, sehingga ana ra iwa doho ta ma wara ara Mataram, ma wara ara Lombok, wati maja kaina kalau bahasa Mbojo re sebenarnya bahasa ma taho poda, bahasa ma halus, bahasa ma sopan poda. Ndadi kaina tugas nahu, tugas Naya rau kombi ya, membantu, kabantu kai ta Balai Bahasa, kalau bahasa daerah ke adalah bahasa yang harus lestari, dan tugas kita, tugas ndai sebagai dou ma na'e kai ara ake, harus ta sama-sama lestarikan bahasa Mbojo ede. Aina maja, aina gengsi kani bahasa Mbojo. Ede pa Naya. Ncihi, ncihi, ncihi. Ndadi ndai, untuk melestarikan bahasa Mbojo ke mulai dari diri ndai, dari lingkungan ndai, dan dari lenga-lenga ndai, dan ndai harus mulai, intina re harus mulai dari diri ndai ku. Ndadi, tetap melestarikan bahasa Mbojo ede sendiri. Nah, dengan waranya sosial media, kemudian dou ma mpa'a-mpa'a, kombi pernah ringa ta, kombi ka amal dou FB Pro dan lain sebagainya ndake ke, menurut ita, adanya ede re loa menggeser bahasa Mbojo atau bune? Na loa kamoda bahasa Mbojo atau bune? Menurut ka amal bune? Sosial media Naya, sosial media. Atau mungkin ma ntanda ake mboto ma kani FB Pro rau Naya. Nah, kayaknya iyo. Termasuk ina nahu, saya mama mada rau. Mboto ma kani FB Pro kan? Mboto ma kani FB Pro, ina nahu, dou ma tua nahu, sa'e la ari nahu. Ada kombi wara samboton ma kani FB Pro karena wa'ura kandadi kaina, au ya, kebiasaan bou mungkin ese rasa kalau FB Pro re, di kandadi kaina promosi, ajang promosi ndai, daerah ndai, budaya ndai, bahasa ndai. Ndadi kan sebenarnya sosial media ni na taho kalau ta kandadi kai si, kalau ede di ma taho. Pala na iha, kalau ita doho atau mada doho kandadi kai media ede sebagai hal-hal ma iha. Ndadi kaina sekali wali mada rece ra wa'a ita doho aina. FB Pro atau sosial media makalai, Instagram kombi, WA kombi, atau balik lagi aka FB kande, satatahona aina. Ta kani ku bahasa ma taho, ta wa'a kai ku dou doho ma ntanda, Naya rau kombi, kalau bahasa ndai re bahasa ma taho poda. Entah ede kombi ta ne'e ta ndawi konten ma lucu-lucu, atau konten ma serius-serius. Satatahona, satatahon poda mada mboto-mboto raho, mboto-mboto kangampu, ta kani ku bahasa ma taho, ma tupa, karena ede di kade'e ba, wati pori kade'e ba dou ma tua, ma wa'ura loa cengga ra pila, ede ma taho, ede ma iha. Pala kan ntanda rau ba dambe to'i Naya. Ntanda ba dambe to'i, ntanda ba dambe to'i, na batu ra imba kai ku pea, pea wa'u si na'ena atau pea da sekolah. Ndadi kaina, na batu li ba lenga doho makalai pea re. Ndadi kan bahasa-bahasa Mbojo sebenarnya ma aslinya taho kan de. Ndadi kaina kegeser kan, ndadi kaina bahasa-bahasa ma taho, na wa'a kai bahasa-bahasa ma iha. Bahasa-bahasa ma taho na pleset kai ku aka bahasa-bahasa ma da taho. Ndede Naya. Ta manfaatkan ku, termasuk ru'u nahu, ru'u Naya juga. Ncihi, ncihi, ncihi. Ndadi, ru'u dou ma ndawi konten-konten mengenai bahasa Mbojo re ndai harus tampu'u dari ma taho, karena ma ntanda rau konten-konten ita doho ta ede re lain mpoa dou ma na'e, tapi ando doho to'i ma mbuipu SD, SMP, sehingga sia doho terbawa ke lingkungannya. Jadi, sia doho harus ringa-ringa bahasa Mbojo ma taho, ru'u melestarikan bahasa-bahasa Mbojo ma taho ro ma sopan ndede. Nah, bune si menurut Kak Amal ke, kalau bahasa Mbojo ake ke na mbei dampak nggak ru'u dou ma to'i ma tana'o bahasa selain bahasa daerah? Apakah na berpengaruh ataukah na berkurang kah bahasa lain ke? Karena ndai terlalu fokus labo bahasa Mbojo atau bune? Terkadang kan kalau ma dou wunga sekolah misalnya lenga-lenga ku ma wa'ur terbiasa bahasa Mbojo re, na susah sia re nggahi Indonesia de. Nah, bune menurut ita Kak Amal? Kan Kak Amal rau kan sebagai guru gitu. Nah. Bune dari pengamatan ita? Menarik sih, Naya, menarik poda. Nahu warasa bune ya, warasa miris ro sebenarnya. Kalau ndai harus tana'o bahasa makalai. Tapi satu sisi, aka sisi makalai, ndai ke ara rasa dou. Kalau ndai wati si loa ka'o bahasa dou rau kan, warasa susah ru'u ndai. Ndadi kan warasa bune ya, ti loa ka'o ba ade, ndadi kan ndai ne'e ja bahasa Mbojo, tapi ndai posisin ara rasa dou, ta ne'e ta loa ka'o ro bahasa dou. Ti bunen na ya, ti bunen ta tana'o ku bahasa cina ra angi ndai ma wara ara Sasak, cina ra angi ndai ma dari Sumbawa rau, ti bunen na. Ti bunen ta tana'o kasama, ta weha kai ku rawi-rawi ma taho, nggahi eli ma taho na, pala satu sisi wali, aina sampe nefa ndai bahasa ndai, bahasa Mbojo. Pun wati si loa ka'o ndai bahasa sia doho, wara bahasa Indonesia yang menyatukan ndai, ta ngoa kataho, ta karongga kataho bahwa ndai ke dou Mbojo, wara sa da loa ka'o ta bahasa Sasak atau bahasa Samawa. Nggahi ra ngoa sampaikan kataho, sehingga lenga ra iwa ndai pea atau cina ra angi ndai ma ntanda ake, mahasiswa mungkin, pelajar atau siswa-siswi ma sekolah ara pondok pesantren ara Pulau Lombok, ara atau aka Sumbawa, ta loa ta jadikan obrolan ndai ake sebagai inspirasi ru'u sia doho, ru'u ari doho to'i ndai, atau pemuda-pemuda ma ntanda ake. Ndadi kaina wati majana kani bahasa Mbojo, wati gengsina kani bahasa Mbojo, tapi satu sisi wali tetap tana'o na bahasa daerah, tapi ketika wara ra da loan ka'o, tetap kanin bahasa Indonesia. Ncihi. Tetap wara bahasa makalai ma loa ma kasabua ndai, yaitu bahasa Indonesia. Ya, betul sekali, Naya. Ncihi sekali. Nah, sebelum mada akhiri ake, wara nggak kata-kata dari bahasa Mbojo yang menurut ita paling unik re? Bune? Atau wara nggak? Kata-kata paling unik ya. Berarti unik sih, nahu kawara satu, mada kawara satu kalimat ntoin dari mantan bupati ndai, Dae Ferry. Ndake nggahi na ntoin na ya. Mori pu ma sederhana, mori pu kai syukur, to'a pu di dou ma tua, to'a pu di Ruma, to'a pu di dana ro rasa. Ede karena dana ro rasa ma ra kana'e nggomi, ma ra kandadi nggomi, kandadi kai ba dana ro rasa sebagai pelabuhan terakhir nggomi, ru'u mangabdi, mbei kai manfaat, ru'u mbei kai makna, ru'u cina ra angi, ru'u keluarga, ru'u lenga ra iwa. Aina maja, mai dula mbali rasa ro dana, kani pu bahasa Mbojo ede, ru'u identitas nggomi di rasa dou. Aina maja ba kabata ba dou mu, kabata ba dou medok mungkin na ya. Terlalu sentuh. Terlalu sentuh. Aina maja kai cina ra angi doho. Karena ede sebagai suatu atau sebagai sebuah kebanggaan ru'u ndai, karena ede identitas. Dou Papua pun ndede mena na ya, dou NTT rau ndede rau ja, dou Sulawesi rau na e rau ja, wati ara maja menan. Iya. Masa ndai Mbojo harus maja kan? Iya, rasa lucu na. Iya. Ndadi kaina ede pepatah dari mantan bupati ndai, harus bangga, ru'u ba nahu rau mungkin, ru'u ba weki ndai, ru'u ba Naya rau, sebagai sama-sama sebagai seorang duta bahasa, putra putri daerah Mbojo rau, tiloa maja. Ndai harus menjadi garda terdepan ru'u cina ra angi ndai, kalau bahasa Mbojo ede adalah bahasa yang bisa atau loa kandadi ndai sebagai bune ma sekarang, loa ndadi duta bahasa, loa kuliah ara ake, dan lain-lain. Iya, karena bahasa ibu rau atau bahasa ina ke sebagai identitas diri ndai gitu. Nah, ndadi cou si nggomi re, cou si nggomi dou tabe nggomi, mada doho dou Mbojo, mada doho kani bahasa Mbojo, dan mada doho harus loa lestarikan bahasa Mbojo ake ni de. Mungkin ru'u ba cina ro angi rau selain dou Mbojo ni, Kak. Kombi loa ka artikan kata-kata atau slogan ra mbei ba ita, Bob. Oke, oke, oke. Jadi, cina ro angi, salo ari wali mada, atau teman-teman semua yang nonton di sini, Itu barusan artinya, artinya kan? Ya, artinya, tapi dalam bahasa Indonesia. Oke, artinya dalam bahasa Indonesia. Tadi itu satu kalimat atau satu penyemangat dari mantan bupati kita, mantan Bupati Bima, Dae Feri, itu yang paling berkesan buat saya. Dia ngomongnya pakai bahasa Bima, tapi saya sekarang artikan pakai bahasa Indonesia. Beliau ngomong, "Jadilah sederhana, hiduplah dengan penuh kesederhanaan, hiduplah dengan rasa syukur yang cukup, taatlah hanya kepada orang tua, taatlah hanya kepada Tuhan, dan taatlah kepada daerah tempat kalian lahir, daerah tempat kalian dibesarkan. Karena di daerah itu juga kalian dibesarkan, kalian diberikan wadah untuk terus tumbuh, untuk terus memberikan inspirasi-inspirasi hebat, untuk terus menjadi sosok yang lebih kuat lagi, untuk menjadi sosok yang mampu bertarung di mana pun kalian berada." Seperti itu, Naya. Masya Allah, akhiran ma sangat luar biasa dari narasumber ndai sanai ake, yaitu Kak Ikhlasul Amal. Semoga apa yang beliau mbei ru'u ndai, semoga ede bermanfaat rau ru'u ndai. Mada mengucapkan terima kasih poda aka Kak Amal, terima kasih banyak juga, menyempatkan waktu ru'u aka siniar sanai ake, siniar dengan tema Hari Ina Sedunia, Hari Bahasa Ina Sedunia. Ya. Dengan itu, mada mohon pamit undur diri. Lembo ade ru'u ma ntanda. Lembo ade. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.